Democrático se gestó en Villarrica, pero nació en la capital. Villarrica aportó los elementos esenciales, la causa última que motivó a los opositores entonces a unirse y formar un órgano político importante para tratar de enfrentar al oficialismo de esa época. El Partido Liberal, desde luego Centro Democrático y Partido Liberal, no se construyó sobre bases ideológicas, sobre principios o doctrinas, sino más bien se construyó exigiendo el cumplimiento de las disposiciones constitucionales y de las leyes vigentes en la República, para exigir la imposición de un Estado de Derecho y sobre todo el respeto al resultado de las urnas, que en aquel entonces el Consejo, o mejor, los encargados, los órganos encargados de contarlo, falsificaban e imponían los resultados que ellos decían. Entonces, sí, y esto nació el 10 de julio de 1886. Sí, por eso decimos siempre de que para desvirtuar un poco esa cuestión de que el Partido Liberal nació en Villarrica, no, en Villarrica se gestó. Y como siempre dijo, se fue embarazado de Villarrica para nacer en Asunción. Junta aquí. Por eso es de que en reconocimiento de todo. Sí, donde aquí tengo entendido lo que de los guaireños han hecho. De que hoy existe una actividad. Hoy existe una actividad de recordación. Ahí el directorio del Partido Liberal declaró la Semana Azul. Y esta tarde a las 18:30 horas viene una embajada del directorio partidario para tratar de imponer una placa en la casa de los Fernández de Camilli, el lugar donde por primera vez se hizo la bandera azul, que posteriormente el Partido Liberal tomó como símbolo. En ese momento crítico, desde luego que el color azul era el símbolo de la libertad. Y fueron los que tomaron los taguadistas en esta lucha electoral del 12 de junio de 1887, sí, donde hubo la gran masacre en la Plaza 25 de diciembre, hoy Plaza de la Libertad, camino cuando los adictos, los simpatizantes y partidarios de Taguada, miembros del primer club político del Paraguay en el interior de la República, el Club Popular, iban al atrio de la iglesia donde estaban